Sa presenteng henerasyon tang ini, bibihira na an malilinig asin buhay na buhay pang mga salog sa Bicol. Kunigwaman, itong mga nasa buludon asin hararayo ng maray na dai na kayang abuton kan mga tao. Pag sinabing buhay na buhay, dapat kumpleto pakuta na sa mga lamang salog, siring kan hipon, tabagwang, kasili, asin iba pang mga nilalang sa tubig. Dahil sa rampanting illegal fishing, siring kan pagkuryente asin paglason, diit-diit nang nawawara ang mga dapat kuta pansugpon buhay o pagkakankan mga tao. Mas harayo sa tao, mas nakakalikay ang salog sa mga abusero. Alagad papaano kung maski ang mga nasa hararayo dai naman salbado sa ubos-ubos biyayang kasakiman kan mga tao. Siring kan salog midigdi sa sikmil na dati mayaman na mayaman pa sa panira maski pangani sa mano-mano o primitibong paagi sa naning pagdakop. Kan nakaaging aldaw, madakop ko ta kami kan tiyo kunin gangawan, hipon o freshwater prawn gamit ang bobo o freshwater prawn trap. Alagad paduman pasanamang kami sa lugar, siring nakainian sa muyang naabutan. Piglason, piglason! Ang samuyang sarog! Sa tambak na mga hipon, nagadana, asin na mamarong pa ang samuyang nahiling na nakatirigaya na sa irarong kan malinaw kutang salog. Kapag madadakop ta kainin kung geradana. May iba man na nakasalbar pa, alagad nanluluya naman, asin baad, magadana. Nagaya na garing. Oh, yun pa man, may langay pa man siya, Mahal man kaya ang pabakal kan hipon o gangawan sa baryome. Dakol ang parabakal, kaya gayod, nahilingan ng potensyal na pagkakadilensyan ini kan mga bako patas kung maghanap buhay. Daimi aram kung anong klasing lason ang ginamit digdi. Lugod, wara nin tawong nag-inom nin tubig sa kasalugan, kanal daw na ito. Habo magiribo ning legal. Yung sabi nga ning tama sana na pagdakop. Ang gusto talaga so jackpot tulos, makadakol tulos, ta ibibenta pagkakwartahan, lalasunon an kasalugan. Tapos na pabakalan, hirap man, dayaram kung nilason palan o delikado pa sa salud ninda. Ngani makalikay sa lason, sarong bulod pa ang sinakat mi. Ngani makaabanti pa kami sa mas ilayang partikan salog kung sa inyaon ang kaabakahan kan lolo ko na pwede kaming magdakop nin sira. Digdi kami mataon nin mga bobo o freshwater prawn trap na kukuahon kinaagahan ngani may pangisira kami. Sa tugod o payag ni Tiyo Nestor, tugang kang ina ako, igwa siyang ginibong tulong bobo o freshwater prawn trap. Primitibong paagi ni kan pagdakop nin gangawan o kumisan pangani kasili pa na inarog pa kan tiyo ko sa mga gibo kan mga lolo mi ka ito. Bali, ipapahiling mi lang so sustainable fishing. Digdi sa bulod, bakong kuryente, bakong lason, bakong ano pa man na illegal fishing, kundi sustainable, legal na pagdakop. Kung siniswerte, kung day ko ta na pig hihilo o piglalason ang salog o da ipig kukuryente, ang sarong pidasong ini, kang bubong ini, pwede siya makadakop ning labi sa 30 na mga hipon. Actually, ang saro digdi, nakadakop na ning 4 na kasili sa sarong baratunan sana. Gibo sa mga lokal na materyales siring kampamban, yantok o uway, asin bagol kanyog ang bobo na ini. Pinapaunan mi ini, nin inihaw na lukad kan layang nyog, asin unod kan amapayo o garo apay na wild sa bulod. Ang kombinasyon kaya kan parong kandua ang nagsiserving atraksyon sa mga gutom ng mga hipon. Pag-abot mi sa tugod o payag, tulos kami nagpreparar nin pagtaon kan mga bobo. Nag-ubak o nagbunot tulos ako ninyog, mantang naggatong maning kalayo si Tiyo, ngani na ihawan kan lukad. Medyo matrabaho daa ang pagbilog kan sarong bobo, kaya daina na ipahiling ni Tiyo kung papaano ini ginibo. Sa masunod ko gayod na pagbisita, pagdakuling oras, ipapahiling mi ang step by step na paggibo ka ini. Iginapos mi ang mga pamaon sa laog kan bobo. Dapat daini nakadukot sa gilid. Huli ta daina malaog digdi ang gangawan, imbes susungkito na sana nila sa gilid ang mga pamaon.
Pagkatapos, tulos na kami nagpasiring sa salog nga ni naitaon ang mga bobo. Sayang nga ni, tatulos na naman ang maitataon mi. Kung mas dakul kuta, mas dakul man ang madadakop mi. Kaya lang, solo man sana si Tiyo, sayang man da akong sobra-sobra ang madadakop niya. Sa tulong pidaso na ini, minsan labis sa 30 mga gangawan ang nadadakop niya. Asin kung minsan, may mga darakulang kasili pa da. Ang garong basket na bobo, igwang bunganga na laugan kang gangawan o kasili. Oras na maparong niya ang pamaon, malaog siya digdi, alagad daina makakaluwas pa. Maski abuton pa ning tulong aldaw sa salog ang bobo, dai pa magagadan ang mga gangawan o anong manasira na yaon sa laog kay ni dahil dai man basta-basta nauubos ang mga pamaon digdi. Warang kemikal o ano manalason ang pamaon, kaya safe na maray ang mga buhay sa salog sa pagdakop na ini. Ihaw. Dahil tuluman sa ng bobo, makaskasming na itaon ang mga ini. May plastic straw man kaming ginamit nga ni ipanggakod mi sa mga gapo o masarig na ugat. Nga ni in kaso na bumaha, daiman anudon tulos ining mga bobo o mga trap. Pagkatapos ming magtaon, nagsapna na muna kami nin maluto na pamanggihan asin naghalat nin diklom. Nangua naman kami nin diit na pako na panghalo sa panirami. Ulam natin mamaya. Mantang naghahalat magdiklom, nagkape na muna kami. Gamit ko man ining malinig na bagol sa pagkape. Primitibo talaga sa pagmate. Pagdiklom, nagbalik kami sa salog nga ni mangilaw nin pang isisira mi. Gamit mi sana ang mga headlamps, asin diving flashlights, mga tibayong asin tabagwang ang target ning makuha ngani na sabawan. Darakulaon ang tabagwang sa lugar na ini. Taraning taning sa napati. Ruluwasan kaya talaga sinda pagbanggina. Dahil dakulman nin mga hipon digdi, nantakma naman kami ni nagkapira na ipangahalo mi sa samuyang panira. Sayang nga ni, kung may agahid guide kami o dagdag na pang trap, baad mas dakul na nakuha kami. Ah, yan pala nakanaw. Tinakur. Dami. Wala sa likod. Wala. Ito. Ano ito? Ito. Ano, sa likod ang kuha mo. Likod ano. Dali ka. Likod guys, mano-mano lang yan ha. Diit na oras asin mga 100 metro sa naman an nilakaw mi sa salog. Huni na ang mga nakuha mi. Bakol sa bagwang ano. Liputon sa neon para mga 100 meters siguro. Ganyan talaga pagbanggi pala mag ano. Uy. Saktong-sakto nanggad sa samuyang dua. Nagkuha naman kami ni mga dahon ng libas na iyo ang gagamiton ming pang-alsom sa samuyang sasabawan na panira. Okay. Ready na? Ready to cook? Daimi na muna sinalak ang mga tabagwang dahil iuulit mi ini sa baryo nga ni duman mi natukan. Mas masiram ka ini sa natukang niyog. May nahiling man kaming sadit na tubo kan abaka. Sa gilid kan payag ni Tiyo, inihalo mi naman ini dahil ta pigihi daw ko naman ang namit kay ni. Kaluto, budol fight tulos kami ni Tiyo. No, kahit ubusan ini. Taba. Pagkatapos kumaon, date na istoryahan, asin lights off na tulos kami ni Tiyo. No daw, may laog. Kinaagahan, amay kaming nagmata, nagkape, asin tulos na nagtibaw na unagkuana kan mga itinaon ming bobo. An enot na trap, si Tiyo ang nagkua. May 5 tulos na laog gini, asin talagang darakula. Ikadua asin ikatulo, ako naman ang nagkua. May tamang laog naman ang mga ini. Ayos, talagang proven and effective ang bobo ni Tiyo. Dakol kaming nadakop. Oh, tamang-tama ng pang ano, kaya pang siligang sa sampalok at yan, darakula pati. Sabi ko nga di talaga, kung mga 10 na bobo o trap ang gibo mi, tibaad, dakulong kaming nadakop. Pero okay na ining pang sinigang sa samuya. Kaya kung sulo ka lang talaga, masawa ka, no? Pagkaon. Pang ano lang talaga, pang saliri. Pero kung ano, mga siguro 20 ka ini, no? Italtag mo dyan sa kasarugan. Yung makalampas 1 kilo ka kainin, ano? Sobra pa. Kung dahil lang talaga pig kukuryente, dahil lang talaga pig, ano,
piglalason. Dako kimana dako. Dracula. Piling kwat yan na. Dracula lang nako kami. Oh. May pangsinigang sa sampalok na kami. Galing. Oh. Walang nilason, walang kinoryente. May huli. Ayan. Yun. Pero, la. Mga gato. Ini seru. Ay, sapa oh. Kampa. Kita kur, kampa. Yung last tayo na pigyan ano. Yun, kula. Kulaun. Ya, oy, pirang pidaso man daw bilang daw. Bilang daw. Bilang. Uy, gusto pang bumalik. Uy, saan ka pupunta? Okay, ulam na yan mamaya, ulam. Pagkatapos ming makuha ang mga dakop, tulos na kaming nag-asikaso pabalik sa Samuyang baryo. Duman mi na planong lutuon ang tabagwang asin mga gangawan na naku ami. Sinigang sa sampalok para sa gangawan, ginataan sa hilaw na tapayas naman para sa tabagwang. Masira mo na maray. Sulit na naman ang bakasyon ko sa sadiri kong lugar. Lugod pirming siring na kainian gamit sa pagdakop nin sira kan mga taga Samuya. Bako na dapat kuryente ulason. Nga na matadaan paman ang mga masunod na henerasyon. Dipisil kaya pagparaabusuhon dahil matinding mga pagtios ang balos kaini pag-abot nin panahon. Sana nagustuhan nindo ang video asin ang istorya ni Rabasero. Sa masunod po giraray, salamat!